Abaiboli nigo babuli kubwatira n'ababwatani aho eriko kinia ebirengo bya masomo ase abana babo. Niga kwanwa litkolia lero n'umujumbe okitutu cha North Omoske Japheth nyakundio gamba oyo oenge gotarira emiradi y'amagendero ase eward ya Munyerero abwasate benga ngucyari komersia eward ya Munyerero na Daniel Ontiri agotomanya. Asogosanga n'abamenyi b'ebunge ya kitutu cha North igoro ya sebarule hasebale na sebaro chikimagendero mubunge bwensemeiga Omoske Japheth mokaya nyekundi niko haira chinga kichaye n'abamenyi b'ekinsemo cyakegutu ensemo yeranya gesoko moromba igati chinsemo chinde chinyinge na monase ward ya Munyerero asa ene kibuna nabegetumokia hasoko ene kibuna kire nyumba yatwalira chinguro cy'umurero hase myake igara bisi ina chaga iga esengenju yestime yino Nimaete muachande kire myake mingi muachande kire myake mingi muamere gesunte myake mingi lakini muna naikira ali tukoliare gesunte ukwana chinga kicho boigo hasesemo ya magendero nigakwanira mukyoe bokogendera kubwatirana nabobwatani au bechisemi Eleko ene kebuna ebirengo bichisemi byagendere gukini wasensemeyo na nigago cachinga kebunge yo yabeire ke okolya bobe hasamangana ya masomo na munasa matuka magiga Ondonaro nyako misie basari kiro mondo konyora Sitake temo somya bana Kwa timalemo Obolemo bono gukoragure Noko somyo mwana Sawa sawa Na inje I will make sure tuarosi richi skuru chi Eskuru une yeito ya itibo Boys Nimbegete 20 million Ndaete kuwa gache goroba engia gari Umukia bokogenda kubwatisia umurai wense hobono Dr. William Samoei Ruto Eleko ene kebuna eganga yae yaikiranire yogekiranire abakenya magendero negati yarebo igakwanira asabolia abamenyi bense miyo bagendere kumubwatisia Ozenjorobo chumbu Nenomo katika kila Muma edese kiyama kelini chana ambaine Namba isano Kotanga ni William Ruto Oyo kabere Professor Kiture Kindiki Oyo gatato Cecil Mbariri Oyo kane akoro kuhasa Noma Oyo gatano omwisio mwote Asense mwende abamenyi bense meiga nigo bagenderete ko kirubuya kobe kwa bisi kwa bagambe beye asumukia bogokania obosalia sechense mecho boigo ko ene kebuna abamenyi banyolira bokoreri bwe serikali angena sebali Kurubutirike daseni kya tembe kurega se county ya Kisii letre nenguru kwa Daniel Ontiri